हम विनल प्रकाश है, गोल्डन तमुआ में रहता है और सबको radio Fiji to सुने, सबको लाइक करे। Radio Fiji to, देश की धड़कन। Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Na tubu ni wiliwili ni kisi ni mate oqo na COVID-19 ena Pasifika e sa vuna na nodratou cakacaka vagumatua na tabana ni bula ena kena vaqaqacotaki na yadradravaki ena veivanua e vakayacori tiko kina na tiko vakatikitiki se quarantine. Laurai ni tubu na iwiliwili ni kisi ni mate oqo e Ositerelia kei Niusiladi, ka laurai tale ga na kena veitauvi na mate oqo e French Polynesia, Papua New Guinea kei Guam. Tukuna na vunivola tudei ni ministry, vuniwai James Fong, ni ratou na dikeva tale tiko na ituvatuva e taurivaki ena gauna oqo. Va na kisi ni COVID-19 e se tiko ena gauna oqo ena noda vanua, ka sivia ni 200 na lewe ni vanua era tiko ena gauna oqo ena veivanua ni tiko vakatikitiki se quarantine facilities. Tukuna na matabose ni lavo musuki ni tiko vinaka na ilavo vakarautaka na matabose me na soli vei ira na lewe ni meba era gadreva na veivuke e vakarautaka ka tiki ni COVID-19 relief package. Tukuna na kena vunilewa Charles Koroi ni sega ni vakataotaka na nodratou veiqaravi na veivuke vakarautaki oqo. E kuria ni na sega ni vakaleqa na ilavo vakarautaki me baleti ira era sa vakacegui mai na nodra cakacaka ena yabaki 55. Ia ena taurivaki tiko na imatai ni sausaumi ni ikatolu ni wasewase ni veivuke ena Tusiti mai oqo. Tukuna na minisita ni veika vakailavo, Aiyaz Sayed-Khaiyum, ni rui bibi ki na veibaqe ena noda vanua na kena taurivaki na veivuke e sa kacivaka na matanitu mai na ituvatuva vakailavo ka vakarautaki ena vula sa oti. Ena nona vosa tiko ena bose vakayabaki ni matabose ni baqe ena noda vanua, tukuna o Sayed-Khaiyum ni drakidrakita e vakilai sara tiko ena gauna oqo ena matanitu ena kena rawati na ilavo ena vuku ni mate oqo na COVID-19. E kuria ni rui bibi ki na veibaqe me ra na cakacaka ena kena biu na ituvatuva vovou ni kena rawati na ilavo kei na kena vukei na bula vakailavo ena noda vanua. Ki na qito, kila deivaki na dauniveivakatavulici ni noda matatimi lewe vitu, Gareth Baber, na dredre era lako curuma na cauravou lewe ni noda matatimi lewe vitu ena nodra vakaitavi tiko ena sotasota ni Skipper Cup. E vakabauta o Baber ni sotasota oqo ena vakarabailevutaka na nodratou kaukauwa ni qito na cauravou kei na nodratou vakavakarau vakavakasama. E kuria ni na taucoko sara na nodratou vakavakarau na cauravou ni na cava na sotasota oqo ena yabaki oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Ini from Rakiraki. I love Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.